Assalamualaikum teman-teman. So, welcome back to my channel. So, maaf banget jadi ini tuh padahal handphone aku, tapi aku pakai akun ayah aku. So, jadi sekarang aku mau bikin Squishy Collection part 2. Jadi ini tuh Squishy Collectionnya itu ada yang kalau di part 1 kan yang video pertama aku di YouTube, yang part 1 video pertama aku di YouTube itu kan my Squishy Collection part 1 itu yang homemade. Sorry, malah jadi batuk. So, daripada kelamaan langsung aja kita mulai. Yang pertama itu kayaknya ini homemade deh. Ya. Mana ya? Oh, ini. Ada di sini. Ngalangin aja. Pertama itu ada tikus. Nggak bisa ngegambarnya aku. So, next itu aku ada ini udah hilang gambarnya. Ini kayak squishy paper. Oke, jelek. Nangka. Aku juga nggak bisa gambarnya, jadi tulisannya aja. Next ada bebek. Kalau bebek aku bisa gambarnya. Terus yang Vina. Next ada yang hantu. Aku ngaco gitu bikinnya, guys. Cherry. Jelek, lihat gambar cherry jelek. Anggur. Ada lampu. Ini kayak jelek gitu. Aku nggak bisa gambar lampu, guys. Tapi kenapa ya? Aku aneh. Kenapa aku gambar bunga di belakangnya? Harusnya kan gambar lampunya. Terus eksis kosong. Ini kosong gitu, jadi aku namainnya eksis kosong. Ada 4 terakhir. Ada pintu. Ada rainbow dash. Ada kelinci. Dan yang terakhir jerapah. So guys, gitu aja videoku kali ini. Jangan lupa untuk di like, comment, share, and subscribe. Thank you teman-teman. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye bye.